Iranor saidde matta ferecanir mazé bazi giyói. Irane yó ódde yián dhoradde, Benjamin Netanyahu honó US or mazé zodi zadde óile hotá honó uldhi zaibói né. Zeén niki Middle East or uggúa expert, zar nam óilde ki Abbas Aslani, ibár hotá motafek, ibár research motafek bóle yián fadde, Netanyahu ye honó mamalaré aró hótora gorí felaibó né, honó complicated gorí felaibó né, yián loiyóre becá bicí báfer. Zeén niki Benjamin Netanyahu zodi zadde óile, ére yó honó ódde mizailor hotá tulíbo né, mizailor hotá aníbo né, yián loiyóre boro ferecanir mazé asé. Yiáno nuaintó ehón anédde kiyólla hoilé, zeén niki foóila ze sular mazé USA Iranoré dóñk dil, é sular mazé úde nuclear deal sign goríbolla bóliyoré daháiye dé. But ze sular mazé giyé, é sular mazé kintu dahá zadde ítara mizailor hotá foijjonto tuillé. Iranor uggúa security head of council, ibá yó ódde Omanor mazé visit goríbolla bóliyoré giyé 10 February 2026 or mazé yá. Yiántu US adde Iranor mazé ze uggúa discussion soillé, íba thík soillé né ná no solé yián saibólla bóliyoré. Íba zeto zolti fare eto zolti negotiation ói zaibolla bóliyoré saibólla bóliyoré giyé dé yá. Ali Larijanir hotá motafek, e diplomacy ibá negotiation ibá zolti ók. Kiyá zolti zodi no ódde óile ére mazé yián dahá zadde ar uggúa manúic mazóttu góliyoré faida tulibó dé yián. Tóile ar uggúa manúic mazóttu góliyoré faida kella tuiltó, ei mamala yián zoltittú zolti óibolla bóliyoré Irane kucíc gorér en hoór. Tóile hotá yiánor icára kintu ódde Israilor ze uggúa Benjamin Netanyahu asé Prime Minister, íbar uzu giyé dé yá. Cúkuriya onorá añáre becá bicí support goróde yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.